Leḥbab, wigad ad d-isellen, anṣuf yes-wen, u azul fell-awen. Wagi tettwalim zdat-wen d Mick Mick 1978, président directeur général par défaut de la chaîne Mick Mick 1978 sur YouTube. Aytmaten, ass-agi nerza-d ɣur-wen, ayɣer? Parce que nerfa. Nerza-d ɣur-wen parce qu'on est en colère. Ayɣer? Akken tettwalim la chaîne Mick Mick 1978, seg wasmi d-texlaq, meḥsub d tiliẓri imeɣban, neɣ d tilivizyu, neɣ d ṛadyu igellilen, akken d awen-ihwa. Ass-agi tewweḍ yiwet umi qqaren radio trottoir, tessufuɣ-d ddiɛayat belli Mick Mick c'est un corrompu, belli Mick Mick c'est un vendu, belli la chaîne Mick Mick 1978 est une chaîne d'État. Ay atmaten, ayɣer? Parce que, tout simplement, Mick Mick, neɣ la chaîne en général, elle a pas donné son point de vue par rapport aux événements qui ont secoué gar wacciwen n le monde arabe. Voilà. Nekk ad wen-d-iniɣ ay atmaten, d ayen isehlen. Nekk ur sɛiɣ ara lkuṛaǧ swayes ara xedmeɣ la chanson engagée, pour être franc. Ur sɛiɣ ara isefra swayes ara ssakiɣ lɛumma. Ur sɛiɣ ara lmusiqa ḥlawen swayes ara dérangiɣ imeskan i ten-izedɣen, wigad-agi ɣ-iḥekmen akka. Amek tebɣam ad fkeɣ kan aqerru akkagi, yeɛni ad ẓedmeɣ kan fell-asen, pouvoir assassin, pouvoir assassin? Ha? Amek tebɣam? Et puis, tella yiwet lḥaǧa, ay atmaten. Nekkini xedmeɣ yiwet lḥaǧa, ahat ulac akk wi tt-ixedmen di tmaziɣt-agi. Nekkini skecmeɣ tamaziɣt, mačči à la constitution. Nekk skecmeɣ tamaziɣt à la bourse. En plus, j'ai eu quelques propositions intéressantes, mais je dis rien du tout. C'est une stratégie, susmet kan. J'ai eu une proposition sɣur Bouteflika. Yenna-k, voilà, si vous voulez, tamaziɣt c'est une langue nationale. J'ai pas répondu à son offre. J'ai eu une autre récemment de Mohamed VI. Yenna-yak belli tamaziɣt est une langue officielle. J'ai pas répondu à son offre. Ay atmaten, ilaq ad twalim belli tamaziɣt aujourd'hui est une valeur sûre. En ce moment de crise financière mondiale, tamaziɣt tuɣal c'est une valeur sûre, une valeur de refuge, c'est-à-dire ad ttnaɣen, zik nettnaɣ ɣef tmaziɣt, nekren-aneɣ akk d'ailleurs, tura ttnaɣen fell-aneɣ. Donc, susmet kan ay atmaten, qqimet tranquille, hennit iman-nwen, susmet kan yumayen-agi ad twalim, ma yebɣa Rebbi, dans quelques jours, ad twalim Muammar Qeddafi, ad k-yini belli tamaziɣt c'est une langue nationale, officielle, internationale, et tout ce que vous voulez. Donc, à partir de ce moment-là, nekkni ad xtiren. Teɛǧeb-ak tmaziɣt nationale, ruḥ ɣer Maroc, tmaziɣt, plutôt, qqim di Lezzayer, teɛǧeb-ak tmaziɣt officielle, ruḥ ɣer Maroc, internationale officielle, ruḥ ɣer Qeddafi, voilà. Ainsi de suite. Bon, tella ḥaǧa nniḍen daɣen, ay atmaten. Voilà, il y a eu l'affaire, voilà, il y a eu ça, il y a eu quoi d'autre, quoi d'autre, quoi, la Belgique, voilà. Donc, il y a eu la Belgique. Nekk ttwaliɣ ccab i la Belgique. C'est pour ça, Mick Mick TV, ça, acu d-tenna ɣef ccɣel-agi. Nekk ttwaliɣ ccab, yeffeɣ-d, il se demande un gouvernement. Meḥsub ccab-agi yeɛya di la démocratie. Yeɛya dayen, yewweḍ akk acu i yebɣa, yewweḍ akk acu i yettmenni. Ixuṣṣ-it cṭaḥ n uɛekkaz, yettnaɣ, c'est-à-dire ɣef la démocratie. De l'autre côté, tella la Côte d'Ivoire. La Côte d'Ivoire tesɛa deux présidents. Deux présidents. C'est-à-dire, ccab, xaṭer yella ccab yettḥemmil aɛekkaz, yella ccab yettḥemmil la démocratie. C'est-à-dire, ihan-asen i sin. Il y a eu Laurent Gbagbo, il y a eu Alassane Ouattara. Donc, c'est pour ça, Mick Mick TV, dans ça, acu d-tenna. C'est-à-dire, kul yiwen yuklal aɛekkaz swayes yettewwet, mais ouais, ouais. Daɣen, mais bon, après, le Gbagbo de Laurent a coulé, yeggra-d Alassane Ouattara. Tant mieux pour la démocratie, tant mieux pour wigad iḥemmlen la démocratie. Donc, yeggra-d problème deg wacu? Yeggra-d problème entre Lezzayer akked la Belgique. Bon, la Belgique ad tḥewwes un gouvernement, Lezzayer tebɣa ad teɣreq un gouvernement. Ay atmaten. Ay atmaten, yeshel. Le problème est résolu. Ccɛeb n Belgique ad yefreḥ, ccɛeb n Lezzayer ad yefreḥ. Ad s-nefk le gouvernement-agi-nneɣ baṭel. Awit-tt. Awit-tt, nekkni ǧǧet-aneɣ tranquille. Nekkni ur nettḥemmil ara aɛekkaz, nekkni d Imaziɣen, nekkni ur nettḥemmil akka. On est ingouvernable, ur nettḥemmil ara ad nesteɛmer, ur nettḥemmil ara ad ɣ-steɛmren. Donc, ad neqqim akkagi. Il y a eu quoi d'autre? Bon, dagi, il y a eu l'affaire Dominique Strauss-Kahn. Voilà. Donc, ass-agi, Mick Mick TV ad d-yecfi akk iẓerman-is ass-agi, ay atmaten. Parce que, akkagi, yekreh les accusations. L'affaire n Dominique Strauss-Kahn, ay atmaten. Pour moi, l'affaire, elle est résolue, il n'y a pas eu de problème. Dominique Strauss-Kahn-agi s teqbaylit. Dominique Strauss-Kahn. Nekk ǧǧiɣ. Nafisata Diallo. Taɛrabt, meḥsub, Nafisata Taɛun Diallo. Donc, mi yesrusu-t kan Nafisa Diallo. I wac dxel nekkini, neɣ wac dxel le monde arabe, neɣ wac dxel les autres? C'est pour ça, Mik Mik TV daɣen, il a rien dit par rapport à ça. D acu yellan nniḍen? D acu yellan? Aya, voilà, la crise financière. La crise financière, ay atmaten. Nekkini ma ttwaliɣ l'affaire-nni, la Société Générale, Jérôme Kerviel qui a perdu, je sais pas, 5 milliards de dollars. Voilà, il a perdu, c'est un spéculateur, il a perdu 5 milliards de dollars, et la Société Générale, donc, il a été condamné pour rembourser 9 milliards, quelque chose comme ça, presque 10, pour la Société Générale. C'est un scoop, tout le monde est heddren, patati, patata, patati, patata. Wehmem, twehmem, anect i s-wehmem. Nekk ad ttwaliɣ la société en général, c'est-à-dire dagi. Yiwen ad yettxelliṣ la faute de la Société Générale. Le monde, ad twam tamurt, yeɛni, yessuḍen ɣer la démocratie. Yiwen ifkan-d asfel bac akken wayeḍ akk ad hennin. Nekkni di Lezzayer, la société en général ad tettxelliṣ la connerie d'un homme. N Bouteflika neɣ wigad ten-iḥekmen. Ay atmaten, acu awen-d-iniɣ? Ar tikkelt nniḍen, qqimet di lehna, vive l'Algérie.